tiah ka ruah. Van hal ta tu lai Bible chungah hin atu lam kong la zela kong van phanh pa chan ca khan Bible chungah hin lam cu a um pah ko ve. Sanain zeitin Biakam hlun ah Biakam hlun ah tampi epistle Khrihfabu a dir hnu tu ahcun a biafang pakhat zong um lo. Um lo te. Si. Cun ahcun Biakam hlun an lam mi cu ta nihin ah mi cu Pathian thangṭhatnak an hman i an lam ko ah tah zei a sualnak um ma? Pathian Pathian an lawmh ruangah an hei lam phot ko si an thinlung siasal an va biak ti lo. Pathian thangṭhatnak ca a si ko phot ahcun zeiti an va lam zeiti an um an tah zeidah poinak um maw? Okay. Ika biahalnak cu Biakam hlun ahcun lam tampi rak um. E Biakam hlun ah lam tampi rak um i lam tampi rak umnak cu an Khrihfa nun kha ral doh a si. Ah, an Khrihfa nun ka ti cu sorry. An zumtu nun kha ral doh a si. An lam hi zeitik ah dah an lam cem ti cun ralram an va kal an hung tlun an don hna hin music he thonglawi he a phunphun khan lam hla in lam hla in rak don khan si. I asinain nihin i kan cu an rak lam zong ah cun music group an rak um. A lamtu bu kha dong tein nihin i ningcang lo nak nakin a tam deuh cu music le kha a lamtu bu nih dong tein a fawinak ka chim siah cun nihin i bengkhia group kan ti bantuk in rak lam deuh kha si. Nihin kan lammi le Biakam Hlun an lammi zong kha ai lo tuk lo. I cucaah cun a lam kha a sual bik tinak nakin lam tu hi pulpit cungin thazaang kan pek hna awk si lo ti kha ka chim duhmi cu si. A ruang cu Bible caah khan Khrihfabu a dir hnuah thazaang pek balmi a si lo caah khan ti duh bia ka si. Cun vawlei Laimi lak i lam na zoh a si siah cun lam thazaang a pemi nun na zoh a si siah cun zan daprawh tiang a phanmi Khrihfabu tampi an um. Tuanbia ka chim siah cun khi ngaih nuam lo tiang ka si lai. Daprawh tiang a phaktertu hi lam in a rami si. Hi flesh tisa na rami si. Thlarau thil nak nakin tisa si ca lam cu na hngalh ko cu ta lam cu lam lo nakin a nuam deuh. Lam cu a nuam tuk mi si. I cucaah cun lam khal nai pemh cang hnu hnu ahcun thlarau na khah theng khi si loin lam hi rak nuam ve hrimmi thil pakhat a si caah ralrin deuh in kan um bia tu kha si ti kha chim ka duh. Cun amah belte lam hi kan yuya bak a si i kan i lawmh paoh fate a lam miphun kan si ahcun maka lam kha a poinak pakhat hmanh um fawn lo. Atu hmasa deuh ka chim bantuk Africa pawl cu lam hin phung bak si. Vawlei cung a lam thiam bik hi Africa an si. Anih cu lam khan phung bak ka si. Mah tikah sinain ma cu hmanh cu an lam tikah dawt tein nge tein an lam. An lam dih nan nge tein an lam. Kannih lei lam hi kha bantuk a si lonak kong le a result a va chuahnak an lam an lam an lam a donghnak a va chuakmi te hna hi khi chim ahcun a dong lomi si caah khan an thahri hna koih hna bel a tlak zong an lam khi tiang a phanmi si caah hi Laitlang i ummi lam hi thlarau thil in ai thokmi a lo nain a dongh tikah tisa thil peng in a dongmi si caah thapek awk a si hrimhrim lo. Amah belte a lammi kha na kut in na va dawh lai, na ṭhutter lai ti kha cu chim duhmi si lo. A lammi kha Khrihfabu nan dawi lai ka tinak kha si lo nain hi pulpit cung hin nan lam awk si timi hi thapek a herh bak lomi a si. Va thloh tengtung na hman lo hmanh ah thapek tal kha cu hman lo ding ka si. A ruang cu Bible ah thapek balmi si lo caah khan a bikin Bible ah tinak nain Khrihfabu chan ah thapek bal lomi a si caah a lam phun te si ai rak hlawh zong si le vai hlok ve ko selaw tha tal kha cu pek lo phot ding nan lam awk si ti kha a ti ti bak i hohat phun in maw khi leicil khu lakah khan khi a si lo le si lo tu ah kha a fawi te ti kha von chim ka duh bia khi si. Venta anmah le kanmah hi zong hi ti ko sil mu. Kan i lawmh tik i kan cawlcangh ning cu minung cu ai dang cio bantukin ai dang cio i khi kan i lawmhnak hika lawmhnak i khat ko hmanhsehlaw expression kha ai lo lo ai dang cio mi caah khan pumpak cio nih hin zeirung ah dah ka cawl zeirung ah dah ka tuah hihi kai lawmh caah maw si music nih dah ka phawh ti kha theidan thiam bu tein cawl usulaw Khrihfabu hi ṭha deuh hnga maw? Makha tiang member vialte nan fian ding hi a har taktak. I Khrihfabu hi Jesuh nih zei he dah tahchunh ti cun tuu he a tahchunh. Tuu cu saram vialte lakah hrut cem a si. Khrihfabu hi hi a bun kan umnak ah hin thlarau lei ah hin kan rak do ngaingai khuazei Khrihfabu paoh kha. Cucaah cun mah pumpak te cio tuk i ka tu ka lam mi music nih maw ka lamter thlarau ma si ti i thleh bo i cawlcangh kha thil har ngai a si caah a tlangpi thu in hi thil nih cun tisa thil a chuahpi ti deuhmi kha thapek lo i um kha Khrihfabu caan saupi kar a hlan tikah a ngan a dam peng. Biahlei tahchunhnak van chim ka duhmi cu Norway kan kal lio ah AG pa he kan i tong i AG pa kan i tong i a ka timi cu AG hi kan rak lam tuk i kan huam ti lo hnu ah Baptist nih nan i char tiah a ka ti. Ah Laitlang na tlun bak ahcun kan Khrihfabu na kan tlawng la thawngtha na chim lai ka ti. A tlung ve rih lo. Ma cucu music tum thiam bak mi si Asia drum tum mi rak si. Ma cu pa nih cun AG kan rak lam tuk i lam zei a si lo kan fiang tuk cang i kan ngol hnu nan nih Baptist pawl nih hin nan hun thok ve tiah tiah ma cu an bu cu an lam ngai nan nih cu lam lo tein tlahuar tein a zoh ko hna. Ka hei chim duhmi cu cucu Bible tluk i usa ka pek cu si lo nan thil um ning kha